lukurokni kaisa sungmung asaigui tongkha chini last rajani busuk Tripura mothani chairman ni thaniwo sabrung temani bangui medam patal keina no lama kasorokha medam patal keina no go back horokha medam patal keina no bukuk haya bai horogui tongkha honoi lukurokni kaisa sungmung chini last rajani busukni thaniwo teibo lukurokni sungmung medam patal keina NGO khaigui TPF honoi tongfrobo bono meeting khairaya misil khairaya boni meetingo thangui burogu togrogu khlaigui tongrogu jaga kasaroya khlaigui honoi tabokbo BJP party bo omo hai khlaigui no bono kasarogui gari tokru rogui tongkho lama kasarogui tongkho go back horogui tongkho bukuk haya bai horogui tongkho bo toma jeles nangjagui asuk omo hai samung tangui tongkha omo hai nungra rajniti khlaigui tongkha honoi chini last rajani busukni thaniwo lukurokni kaisa sungmung omo hai rajniti 72 bosoro jeng tabok si nukho omo hai nungra rajniti khainai leader le jeng tabok si ma kho bobo chini last rajani busukno no jeng omo hai khlaigui nungra rajniti khainai leader khaigui jeng malai kha honoi lukurokni kaisa samung tei lukurokni kaisa wasokmung teibo lukurok sungani muchugu chini last rajani busuk Tripura mothani chairman ni thaniwo hani busano go back horogui tongkha tei illegal migrant roknole welcome honoi tongkha honoi lukurokni kaisa sungmung bo bahai wasokmung chini last rajani busuk Tripura mothani chairman ni wasokmung bo bahai wasogui omo hai samung tangui tongkha lukurok palmanjakya ongui wana laijak tei lukurok siwani muchugui kaisa sungui tongkha tei lukurok kok kecharkha chini last rajani busuk Tripura mothani chairman ni thaniwo omo hai khlaigui hani busabai busano bibranto ta phanangsidi birmano ta phanangsidi jengjalo ta kikhlaisidi bukok haya bai hongwani rok ta phurungrok sidi omo hai wasokmung haya bukhawo ta tobo sidi honoi lukurokni kaisa kok kecharmung chini last rajani busuk Tripura mothani chairman ni thaniwo lukurokni teibo kok kecharmung chini last rajani busuk no chini kaisa sinimung chini kaisa itihasni dorohor omo hai khlaigui rajniti khlaigui kaisa te kaisa bodolo tuidului tongkha hingke chaya jotono no baksa khlaigui nugui jotono no sinimung baksa khlaigui rogui tongkha hingke belai kheno chanai belai kheno hanai omo hai rajniti khaiui tongmani belai kheno chaya rajniti khaya khlaigui jotono no baksa khlaigui jotono no soman khlaigui nugui tongkha hingke belai kheno chanai honoi lukurokni kaisa kok kecharmung chini last rajani busukni thaniwo sayakarui Dumbur Kok TV naigui tongbai di Dumbur Kok TV o kubui no nuknai kubui no phunukjaknai je gotona kubui cholegui tongmani bono kaisa no nuknai Dumbur Kok TV o dalar no phunukjakya Bubagrani ko paino sung tabuk rosanai tamni hunba sung bubagrani bisas khayo sung bubagrani khorang sar horma tino sung tini no protest khaimani ge sung tabuk bubagrani ko paino sung lama rosanai bubagra sawka no lama no lama rosadi ne tangai total kine faili guarantee tabuk sa jistu sar khaine sung abono block khair Jadi bubagra kini MDC ro suno sada moto jisnu je to area bo kahe deputy CM di lokasi buto ambai bono lari din soda bubagra jaga semua jisnu je lari din bubagra ani pato kena paili apa dine kemudian bubagra di bukamana khata বুবাগ্রার কওনের পর আপনারা রাস্তা অবরোধ মুক্ত করছেন বুবাগ্রা কি আশ্বাস দিয়েছে আপনাদের বুবাগ্রা যে আসল কথা যে নিয়ম কলাই দুটি পাতো কena paili apa dine রাস্তা অবরোধ দিনে বুবাগ্রা কথা বলেছে আপনাদের সঙ্গে ফোনে থাকা সঙ্গে বুবাগ্রা
Lende.